Цӕгат Ирыстоны экономикон рӕзты министр Кучиты Зауыр бабӕрӕг кодта Мӕздӕджы районы агропромышленнон комплекстӕ. Хуыздӕр базонгӕ компаниты куыстытимӕ федта, тагъд рӕстӕджы кӕй байгом кӕндзысты, уыцы кондадты уавӕр. Уый фӕстӕ министр фембӕлд амалхъом адӕмимӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ам кӕнынц къалбӕсты алы хуызты. Стыр ӕргом здӕхт цӕуы хойраджы хӕрзхъӕддзинадмӕ. Уымӕ гӕсгӕ пайда кӕнынц нырыккон кусӕнгарз ӕмӕ ног технологитӕй, ӕппӕт домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Куыстуаты архайдмӕ ӕркаст экономикон рӕзты министр Кучиты Зауыр. Проводят подвеску тушки птицы для того, чтобы потом в дальнейшем ее отправить на копчение. Дзидзайы куыст чи кӕны, уыцы завод Мӕздӕджы 12 азмӕ сси раззагдӕр куыстуӕттӕй иу ӕгас Цӕгат Кавказы. Суткӕмӕ дзы бакусынц дзидзайы 12 тоннӕйыл. Куыстуаты ахсджиаг хъуыддаг ма у куысты бынӕттӕ. Этой площадке задействовано больше 200 человек вместе с административным персоналом. Куысты бынӕтты нымӕц ӕмӕ заводы стыр хъомыс районы социалон-экономикон рӕзтмӕ хӕссынц ахадгӕ бавӕрӕн. Хъыгагӕн, уавӕрыл ӕвзӕрырдӕм сахадыд инфляци. Уый аххосӕй продукцийы ӕргътыл бафтыд, уӕвгӕ сӕ хӕрзхъӕддзинадыл нӕ фӕзынд. Пандемия дала о себе знать, и в этом году мы почувствовали огромное увеличение стоимости входящего сырья. Допустим, свинина выросла до 38% по отношению к прошлому году. Это очень огромный показатель. Ну, также то же самое и тушка птицы. Мы почувствовали это увеличение стоимости до 25% есть поднятие цен. Мы повышаем, к сожалению, повышаем стоимость, оптовую стоимость нашего продукта, потому что это позволило нам сохранить качество готового продукта. Ацы ӕргъ скъахтой кӕфты мыггаг парахат кӕнынӕн. Кӕсагдарыны куыстуат аразын райдыдтой. Кусджытӕн дзы фӕзындзӕн дыууӕуӕладзыгон бӕстыхай. Инвестицион проекты фӕрцы парахат кӕндзысты осетр ӕмӕ валер кӕсаджы мыггӕгтӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕм фӕзындзӕн ноджы 15 бассейны. Выращивание малька и так далее, это как процесс? Или вы будете закупать будем уже закупать, и доращивать? Да, да, будем доращивать, да. У нас есть, значит, мы связываемся постоянно с Астраханью, там специально этот ООО «Русский осетр», там будем закупать, с ними постоянно контактируем. Агропромышленнон комплексты инспекцийы фӕстӕ бӕрнон адӕм ӕрдзырдтой чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады рӕзтыл регионы. Зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны пандемийӕйы рӕстӕг амалхъомады хуысӕн ӕххӕст кӕнынц цалдӕр сӕрмагонд программӕйы. Афтӕ фӕллойы министрад дӕтты социалон гранттӕ 250 мин сомӕн, экономикон рӕзты министрад та 500 мин сомы онг. Мы готовим пакеты документов, мы готовим бизнес-планы, потом победителей мы сопровождаем в дальнейшем, помогаем им регистрироваться как в качестве самозанятых ИП или ООО, кто что выбрал. И точно так же дальше мы их сопровождаем по оформлению договоров, по отчетности по министерству, перед Министерством труда и соцзащиты. Фӕлӕ Мӕздӕджы районы уыцы ххуысӕй афтӕ разӕнгардӕй нӕ пайда кӕнынц. И надо активно пользоваться этими инструментами поддержки и участвовать в этих программах. Ууыл дзурӕг сты, ӕхцайы фӕрӕзтӕ цас лӕвӕрд цӕуы, уыдоны бӕрц дӕр. Микрофинансированийы фонды бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы аз Мӕздӕджы район грантты хуызы райста 4 милуан сомы. Фарон уыцы бӕрӕггӕнӕн уыд 21 милуаны. Кто пользуется микрозаймом? В основном это микропредприятия, это индивидуальные предприниматели, которым подчас очень сложно выдержать вот те условия, которые сегодня есть в правилах. Поэтому надо менять эти правила для того, чтобы сделать инструменты более доступными. И мы этим будем заниматься. Стыр ритейл чысыл бизнесыл куыд ахады, ууыл дзырдтой хицӕнӕй. Ӕмткӕй райсгӕйӕ, бизнес-сессийы йӕ хъомыс равдыста. Къабазы кусджытӕ ӕрдзырдтой бирӕ райхалинаг фарстатыл. Кӕронбӕттӕны бӕрнон кусджытӕм разынд Мӕздӕджы районы чысыл амалхъомады минӕварад байгом кӕныны хъӕппӕрис. Брытъиаты Феликс, Сахиты Лидия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.